Dari mana tuh? Dari mana bang? Lokasinya di mana? Dekat-dekat. Dari sini sekitar 1 kilo. 1 kilo jauh tuh. Perjalanan. Ya, lumayan. Pokoknya Oke. mantap habis. Oke. Kita bakar dulu nanti kita susul lagi. Ya, siap-siap. Betul kan Ngaris? Betul, kita nanti akan susul lagi teman-teman. Kita makan bakar punai. Punai, tekukur sama Bang Asa Sniper Hunting sama Bang Kongpro. Tuh, dia mengambil milik sendiri sih. Karena dapatnya tekukur ya tekukur. Maaf Om Bangkong. Om Herli. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, ini perjalanan kami pulang setelah barusan makan punai, bakar punai dengan bakar tekukur. Kita OTW pulang saja. Tapi menurut si Abah nanti di satu tempat ada sayang tawon nyeruan. Kita akan coba cek keberadaannya hewan itu, mudah-mudahan masih ada untuk bekal ke rumah, bisa dimakan untuk anak istri. Di depan ada Bang Kongpro sama Kang Herli, di belakang si ganteng kalem Kang Al Sniper, dan Abah di belakang penunjuk jalan. Menurunkan sayang tawon bersama Kang Herli ini. Saya tadi berdua, cuma saya lebih pintar dari dia, jadi dia suruh naik ke atas, saya yang di bawah sembunyi telungkup atau tiarap, biar saya aman ya, nggak apa-apa lah, yang penting kita happy aja. Oke, pokoknya pantau terus perjalanan akhir kami. Nih kita akan coba kasih makan ke Om As Sniper Hunting. Makan. Mau tidak? Kita enak loh. Enak banget. Aduh, kelihatan geli banget. Tapi kalau saya enak nih, kita makan. Enak. Coba lagi Om Sampeor makan lagi. Yang udah berbentuk. Kan barusan bio. Barusan bio. Wah, ini sebuah apa? Gua peluk teh. Ini dia paling ngerakap. Kakak jadi banget. Oke, mantap lah untuk dibawa pulang. Oke teman-teman, kita sudah nyampe nih di motor. Kita akan pulang. Setelah perburuan hari ini sangat menyenangkan sekali, sangat menggembirakan sekali. Banyak cerita indah di antara kami bersama Bang Kongpro, Kang Herli, sama Sniper Hunting. Mudah-mudahan kebersamaan kami bisa bertahan sampai tua kakek dan nenek nanti lah. Amin. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.